Lula a'r fflam. Roedd Lula'r crwban yn caru Cymru, ond roedd hi'n rhy oer. Pan diffodd y golau peilot ar y boiler, roedd hi wedi cael digon. Roedd hi'n rhewi, felly cychynnodd hi i'r goedwig gyffagos i chwilio am gynhesrwydd. Pan gyheiddodd hi, daeth o hyd i gylch o gerrig gyda un fflam y tu mewn i'r cylch. Pa griadur wyt ti'n byw yma yn y coedwig? Gofynnodd Lula. Tan ydw i, meddai fflam fach. Roedd pobl ifanc yn fy ngadw i'n llosgi'n llachar neithiwr, ond fe adwan nhw, ac mae angen i rhywun fy mwydau i. Rydw i'n sownd y tu mewn i'r cerrig yma. Rydw i wedi bod mor oer, meddai Lula gan grynu. Gad i mi dy gynnes di, meddai fflam fach disglair. Os wyt ti'n mynd i cael brigen, gelli di fy ngario ac fe fydde di'n gynnes drwy'r amser. Daeth Lula o hyd i frigen a'i ddal yn y fflam fach ac fe aeth ar dan yn gyflym. Gallai Lula teimlo gynhesrwydd wrth iddi ei gario trwy'r coed ac roedd y fflam wrth ei bodd a'i rhyddid newydd. Ond doedden nhw ddim wedi mynd yn bell iawn pan rhyddodd mochyn daear allan o'r llwyni. Beth ar ddaear wyt ti'n wneud yn chwarae â thân? Meddai mochyn daear. Rydw i'n oer, meddai Lula, ac y ddawodd y fflam fach fy ngadw'n gynnes. Dy gadw'n gynnes? Dy gadw'n gynnes? Oes gen ti unrhyw syniad beth y mae tan yn gallu wneud i'r coed yma? Dim ond un sbarc y mae'n ein gymryd. A gyda hynny, diffoddod y mochyn daear y fflam bach. Mae'n mochyn daear yn iawn, meddai llais bach ar gangen. Mili miltroedd oedd hi a brasgamu tuag at Lula. Heb ai'r tan yn cydio, meddai miltroedd. Ni fi ddim ar ôl. Byddai'n llosgi holl faith o pridd ac yn llosgi fy nheulu am ffrindiau i gyd. Un diwrnod, fe allai dy fflam fawr llosgi'r tail pobl hefyd. Beth wyt ti'n olygu? Gofynnodd Lula. Mae dithoddwr tan mor brysur gyda thanau yn y coed, dydyn nhw ddim pob amser yn gallu cyrraedd tanau yn y tai mewn bryd. O, mae'n ddrwg gen i, meddai Lula. Doedden ni ddim yn gwybod bod tan mor ddrwg. Roedden ni mor oer. Dydy'r tan ddim yn ddrwg, meddai mochyn daear, ond mae'n beryglus iawn i chwarae â thân. Rhaid i pawb ei barchu. Mae angen tan arno ni i gyd. Edrych ar y haul yn codi o hyn o bryd yn yr awyr. Mae'n brydferth, ac mae wedi ei wneud gyfan gwbl o dan, ac mae angen yr union dan hwnnw i fyw. Yn sydyn, roedd anifeiliaid a phryfed yn ymddangos y mobman. Roedd creaduriaid y goedwig i gyd yn calamu. Rhedwch, meddyn nhw'n gweiddi. Mae tan allan o reolaeth. Rhedwch nerth ei draed. Am eiliad, roedd y criw bach o ymfeiliad wedi synnu. Yna rhedodd pob un ohonyn nhw. Cudiodd y crwban a'r miltroedd yng nghefn y mochyn daear a bantan nhw gyda tan yn rhuo y tu ôl iddyn nhw. Roedd hi'n dod yn nes ac yn nes. Roedd Lula mor poeth nawr, roedd hi'n bron wedi llaethu gan y gres. Yn sydyn, aeth diwedd cynffon y mochyn daear ar dan. Bu'n rhaid i Lula a Mili weithio'n galed iawn i'w patio a'i diffodd. Gan deimlo grym y fflamau o cwmpas, doedd y tan dim yn stopio. Roedd yn edrych mor wyll ac mor grac.
Roedd Lula'n teimlo'n siŵr ei fod yn mynd I dal nhw. Doedden nhw ddim yn gallu mynd yn ddigon gyflym, roedd hi'n bron a chydio ynddyn nhw. Ac yna, yr un mor sydyn, roedd toriad enfawr yn y coed ac roedd yr anifeiliaid yn rholio I lawr llethr ac I mewn I bwll bach. Rhedodd y tân allan o dan wyth ac aeth I ffwrdd tua'r coed gan losgi unrhyw goed y gallai ddod o hyd iddyn nhw. Rydyn ni'n ddiogel am tro, meddai mochyn ddaear. Mae hwn yn gyfnod atal byr y mae pobl wedi rhoi i'r mewn i'r arafu'r tân. Ni fydd yn achub y coeter, ond mae'n rhoi amser I diffodd tân geisio rheoli'r fflamau, ond fe fydd yn cymryd blynyddoedd I popeth wella'r eto. Ond sut dechreuodd y cyfan? Gofynnodd Lula. Ai fi oedd hwnna? Gall tanau cychwyn mor hawdd, ac nid yw tan yn gwybod caredigrwydd. Rwyt ti wedi dysgu llawer heddiw, atebodd y mochyn ddaear. O'r diwedd, dringodd yr anifeiliaid allan o'r pwll. Yr unig beth a welon nhw oedd olion siarcol du, o'r hyn a ddi, unwaith y goed iddyn nhw. Cododd dithoddwr tan Lula mewn menig enfawr a gweiddodd I un arall. Edrych beth dwi wedi ffeindio. Mae'n rhaid mai dyma'r crwban sydd wedi mynd ar goll. Fe addan nhw I lawr i'r tŷ. Doedd Lula byth yn awyddus I fynd allan rhyw lawer ar ôl y diwrnod hwnnw. Roedd hi wrth ei bodd gyda'i hardau glud yn y gegin. Sylwodd ar y fflam fach a welodd cyntaf yn y goedwig. Roedd yn tu ôl i'r ffenestr y tu mewn i'r boiler a roedd wedi ffrysio. Roedden ni'n meddwl beth yn wedi digwydd I ti, meddai Lula. Paid â phoeni amdana I, meddai fflam fach. Rydw I o dan reolaeth yma nawr. Rydw i'n helpu di gadw gynnes ac rydw i'n hoffi gwneud hynny. Y cyfan roedden ni eisiau bod yn gynnes. Meddai Lula wrth syrthio I gysgu, gan freuddwydio am grwbanod meddalgar, moch dear dew a phryfed deallus yn dysgu'r byd I gyd I barchu dan. Wedi cyfan, pwy ar sy'n mynd I wneud?